Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suba da kinda ke kubar wani ke suba to wani ma ta cawi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suba da kinda ke kubar wani jino suba to ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day se mate kaŋ da araŋ waati kulu araŋ wane ɲa fo si folloŋ ka no Ayuba Al-Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day hunkuna ga sanga araŋ se no YouTube, haŋ kaŋ se no borey go ga furo YouTube ga du nooru, haŋ kaŋ no borey go ga furo nda YouTube ga du nooru. Insha Allah day a ga hin ga te kaŋ ni gonda haŋ kaŋ ni ga furo nda YouTube kaŋ ni ga du nooru nda, amma ni go day ga furo no ni ma koy borey video like, ni ma hayo subscribe i se, ni go day borey banda. Iri ga salaŋ no haŋ kaŋ no ni ga hin ga furo nda kaŋ ni ga, almisaali lakkalo kaŋ go ni se kaŋ ni ga hin ga du da nooru. Ni ga bay lakkalo kaŋ Irkoy na ni no kaŋ ni ga hin ga du da nooru, amma ni si ga hanfaani nda. A ga hin ga te kaŋ lakkalo go ni se kaŋ ni ga hin ga du da nooru internet wo boŋ, wala mo binde ma ne YouTube wo ra kaŋ ni si ga hanfaani nda. To, insha Allah day training kaŋ ni go no ga caw, alal misaali, ni na kawaa'idi caw, Asmawi, Iziya, Risala, da fikihu Maliki yaŋ kala day, la masha Allah, nangu kaŋ Irkoy na ni gaayi, amma ni si ga hanfaani nd'ey. Insha Allah day ay ga ci ni se iri wane video izo ra, ni ga hin ga goy da fonda day, ni ma du ga Irkoy addiina gaakasinay kaŋ ga naŋ ni buuyaŋ banda, ni ga dira ga goy hanno naŋ. Alal misaali, ni buuyaŋ banda ni ga dira ga goy hanno naŋ, sohõ mo ni ga hin ga du da nooru kaŋ ni ga hin ga ŋwa kaŋ ga nduɲɲa baafuna barmay ni se. Zama ni gonda bayray ni sinda haŋ kaŋ ga ŋwa, insha Allah, ay ga ci ga ne ni se kaŋ bayra, sohõ zamano wo ra a si kubay, zama da ni gonda bayray ni sinda haŋ kaŋ ga ŋwa, mate kulu kaŋ te no ni koy ga boro fo ŋwaari, manti saato din borey no kaŋ ga ne ngey goyo ceeci ga koy ga ngey bayra te. To, insha Allah day, go fondo wane wo, a ga hin ga te kaŋ ni ga hin ga addiina kubandi nda complete, ni ga Irkoy addiina gaakasinay, ni mo ni ga hin ga ni baafuna mo gaakasinay, ni buuyaŋ banda a ga ni gar no-din. Insha Allah day, training kaŋ ni go no ga caw danga kawaa'idu, ni na kawaa'idu caw, Lahadari, Asmawi, Iziya, Risala, kala day nangu kaŋ Irkoy na ni gaayi. To, insha Allah day, ni ga hin ga ka goy da ni wane Android do. Boro fooyaŋ ga ne kaŋ sohõ ay sinda, mate no i ga ne a se, ay sinda computer kaŋ ga hin ga video yaŋ te, ay sinda mo, mate no i ga ne a se, camera kaŋ ga hin ga video sambu. To, insha Allah day, ay ga bay kaŋ video izo kaŋ ni go ga guna, ni go ga guna no da touch. Touch kaŋ ni go ga guna nda, ma ga hin ga te mo kaŋ nooru no nda ni go ga ka ga guna no-din. To, insha Allah day, ay ga ci ni se kaŋ ni go ga nooro daŋ no-din no ka ga borey video guna. Borey mo si, ni si ga hanfaani ga du da nooru ni wane interneto boŋ. To, insha Allah day, da ni ga daŋ nooru ni wane moba ra, a ga guna ni mo ni ma ceeci fondo kaŋ ni mo ni ga hin ga du nooru ka ni wane moba ra. Wala a ga hin ga guna ni mo ni ma du ga di fondo kaŋ ni ga nooru ka daŋ ni moba ra kaŋ ga daŋ ni mo ni ga daŋ ni ziiba ra kayna kayna. To, insha Allah day, iri wane video izo wane wo ra, wo-din sabbu se no iri go ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga YouTube channel create, za day sintina kala araŋ ma koy to bananta ga. Amma te araŋ ma ka ga iri video izey guna, araŋ iri go ga hanfaani, iri go ga du hanfaani nda araŋ wane video izey, amma iri si ga cabe araŋ se mate no araŋ mo ga hin ga te ga du nooru. Wo-din sabbu se no mo iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga YouTube channel create. Wo-din banda iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga du video izey kaŋ araŋ ga daŋ araŋ wane YouTube channel ra kaŋ ga ti araŋ wane YouTube channel kaŋ araŋ create. To, insha Allah day, da hunkuna wo ti ni ka sintina iri wane YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba, ni ma si dinya day ni ma guna video ganda ga nangu fo go no kaŋ i hantum abonner, da français no ni moba go. Da anglais mo no ni ga di nango din i hantum subscribe. To, da ni na kar iri se, insha Allah day, waati kulu kaŋ iri na video ize dake, YouTube borey ma kande araŋ se kaŋ manti ni di ma no lokaci kulu. To, insha Allah day, iri wane YouTube channel wane wo, iri si kande haŋ kaŋ ga borey boŋey daŋ care ga, wala mo binde ni ma koy ga nooro daŋ nangu fo kaŋ manti ni di mana bana. To, insha Allah day, iri si ni cabe fondo kaŋ ni ga hin ga nooro daŋ nda, amma Facebook page da ni na create, da ni ba ni video daŋ Facebook page ra, kala day da ni na nooru ka ga daŋ ga bana. Wo-din sabbu se ni ga hin ga sintin da YouTube. Ni ga hin ga sintin da YouTube, waato kaŋ ni sintin ga du nooru, ni ga ba ni ga feeri YouTube page, Facebook page kaŋ Facebook borey ga ba gumo kaŋ za saadi nda ni ga hin ga du 10,000 followers. Da ni du 10,000 followers, no-din no i sintin ga ni bana. Amma YouTube, da ni du 1,000 followers, nga no i sintin ga ni bana, 1,000 followers, 4,000 watch hours, nga no i sintin ga ni bana. To, insha Allah day, da ni video go ga boori, saadi nda mo no ni ma du 1,000 boro fo fo hala ngey boro 1000 din. Da day ni video go ga boori, ni ga bay mo kaŋ da ni go ga, alal misaali, kawaa'idu nda Risala nda Iziya yaŋ din, bay kulu mana i sintin wane, boro fooyaŋ ga i sintin, amma i si kubandi. To, da ni na sintin, ay ga tabbatandi ni se kaŋ ni ga hin ga du jama, zama ni go ga i cawandi, boro boobo mo go no-din, zama i ga ba addiina. Da ni koy di Nizer bora baayaŋ mo a me addiina wo, i ga ba ra gumo. Da ni koy create sohõ da ni ga di boro fooyaŋ ga hantum Zarma ciine waazu, Zarma ciine waazu. To, insha Allah day, da ni go ga wane yaŋ cawandi, ay ga tabbatandi ni se kaŋ ni ga hin ga du boro boobo kaŋ ga ka ga ni YouTube channel din gana. Da ni go ga du boro boobey din mo, ni ga di kaŋ viewers din kaŋ ni go ga du din, ngey no i ga laasaabu ni se kayna kayna da hando bu, waati kulu i ga a samba ni se ni wane bank account ra. Ay ga tabbatandi ni se mo kaŋ ni ga hin ga ni baafuna barmay no-din, kaŋ manti nda ni ma koy ga boro fo ŋwaaray, wala mo binde ni ma ne ni ma koy da boro fo ga. Wala mo binde ni go meetar no, ni ga ba ni ma bay mate no ni ga te ga tonton ni banando ga. Ni ga hin ga YouTube channel create, wo kaŋ ni go ga zankey din dondonandi din, ni ga hin ga sambu ni ma ka ga daŋ ni wane YouTube channel ra, ni ga sambu camera, ni wane mobile, ni ga sambu camera, ni ma ka ga daŋ ni wane haywa ra, wala mo binde ni ma koy ga hay fo haŋ kaŋ ga ni hanfaani, ni ma daŋ noodin, ni ma ne zankey se kaŋ da i koy, i ma ci ɲaŋey se kaŋ i ma koy ga subscribe ni se noodin, zama da i subscribe ni se noodin, ni mo waati kulu i ka guna. Waati kulu i ka guna, ni mo ni ga du hanfaani no haray. Inshallah day wo-din fondo wo-din mo ni ga hin ga tonton ni wane banando ga kaŋ ga naŋ ni go ga borey dondonandi français, ni mo ni go ga du kayna. Wo-din mo ga naŋ bayra ma goro, zama da ni go ga borey dondonandi, ni bayra ga goro ga tonton no ga gaabu. To, inshallah day, ay ga tabbatandi ni se mo kaŋ ni ga hanfaani nda ni wane bayra. Zama ni ga du nooru nda, ni ga borey hanfaanandi nda, borey mo ga hanfaani nda, boro kulu kaŋ na guna mo, bora ga nga saabu ni se. Sanda mate kaŋ sohõ da ni na ay video izo guna, ni ga hin ga ne kaŋ Irkoy day ma albarka daŋ koociyo ga. To, inshallah day, ni mo da ni na video create, sanda mate kaŋ day ni go no ga di ay go ga te wo, bora din mo ga ne kaŋ Irkoy day ma albarka daŋ boro wo ga kaŋ go ga ngey dondonandi ya-cine, kaŋ go ga ngey dondonandi français, wala mo binde kaŋ go ga ngey dondonandi anglais. Inshallah day, wala mo binde ba day zarma ciine no ni ga waani gumo, ni ga hin ga borey dondonandi zarma ciine, i ma faham nd'a. To, inshallah day, boro kulu nda lakkalo kaŋ Irkoy na no no. Hay kulu kaŋ duma no ni ga waani YouTube, ni ga hin ga kand'a. Zama ni koy guna goy boobo go YouTube kaŋ i go ga te kaŋ borey wo si ga daŋ laasaabu ga kaŋ goy yaŋ bumbo no kaŋ i go ga te, amma i go ga du nda ngey nooro a ga. Amma iri wo go ga goro nda goy, ma ne kaŋ ay si waani goy ya-cine, ay si waani goy ya-cine, wo-din hinne no iri go ga goro nda. To, inshallah day, ni ma si ne kaŋ mo, ay si waani boobo ciine, ay mana koy école. Ay wo kaŋ ni go ga goro nda goy, ay bumbo mana koy école. Ay mana koy école, day ci ni se, ay ga bay kaŋ manti lalle no ni ma yadda. Ay bumbo mana koy école, Dudal no ay koy. No kaŋ se i ga ne taalibey, taalibey no ay koy. Sanda mate kaŋ day araŋ go no ga di ay go ga goro nda go ga salaŋ wo, taalibey no ay koy, manti école no ay koy. Amma araŋ ga di kaŋ ce fooyaŋ da i ka anglais hayo hanse yaŋ do, araŋ ga di kaŋ ay ga caw anglais ciina ga. Amma araŋ ga di kaŋ a si ka sanda mate kaŋ day borey kaŋ koy école, i wane ka available din. To, inshallah, day ci araŋ se kaŋ ay bumbo kaŋ go ga goro nda goy mana koy école, wane wo mobile wo kaŋ ni go no ga di, nga ra no anglais ciine caw yaŋ bumbo kaŋ ni go no ga di, mobile wo ra no ay waana. Wo-din sabbu se da ni go ga goy da ni wane mobile wo, ni ga hin ga faham nda hari boobo kaŋ ni ga hin mo, ni ga hin ga du nda nooru online kaŋ manti ni ma koy ga boro fo ŋwaaray wala binde kaŋ ga manti ni ma koy ga dabu boro fo ga. Iri zamano kaŋ ra iri go, boro boobo ga hin ga business. Boro fooyaŋ go no kaŋ ga hin ga business, amma i na sambu kaŋ da manti ni ɲa fo sina no gana nooru, ni si hin ga business. Amma sohõ zamano kaŋ ra iri go, araŋ ga di kaŋ gomnati goyo a ye ganda gumo. Gomnati goyo ye ganda gumo, wo-din sabbu se da ni ka sintin YouTube, ni mo ni ga hin ga du nooro kaŋ ga bisa ba gomnati goy teeri. Alal misaali, saato din ni ga koy bank, boro marje no ga nooru laasaabu. Amma sohõ mansin no go no kaŋ da i na daŋ a ra kirr, sanda ma a laasaabu kaŋ a laasaabu, a ga te ba borey kaŋ boro jama din kaŋ ka kay ga laasaabu din. Wala mo binde da ni koy ni ga di goy takarda fooyaŋ go no kaŋ boro boobo no g'i hantum. Amma sohõ ni ga di photocopie sanda i ma te, ni ga di sanda i ma ka computer ra, to, wala mo sanda ni ma di bora ma kar ga hantum, i ma kar 10, 20, 30 yaŋ. Amma sohõ, saato din, ni ga di kaŋ wo-din se no saato din borey ga du goy. Sohõ ni ga di boro boobo ga ne ce kaŋ ba ngey koy école, ngey si du goy. Wo-din sabbu se no boro boobo si ba école koyyaŋ. Ba ngey koy école, ngey si du goy. To, ay ga tabbatandi ni se kaŋ da ni koy école, a ga ni hanfaani gumo. Da ni di wane video ize wane wo, ni ma hin ga daŋ ni koociya se, nga mo ma hangan ga ma mate kaŋ no boro ga du nooru nda kaŋ manti nda école koyyaŋo hinne. Ba day ni mana du gomnati goy no, ni mo ni ga hin ga du internet goy nooru. Alal misaali, Facebook page, ni ga hin Facebook page create, wala mo binde ni ga hin ga YouTube channel create, wala mo binde ni ga hin ga website create, sanda mate kaŋ day ni ga di kaŋ iri ga link fo gisi iri wane video a ganda ga. Da sohõ da ni na kar, a koy iri wane page fo ra. Wala mo binde ni ga hin ga application mo create kaŋ ni ga hin ga join nda AdMob. Wala mo binde website ni ga hin ga join nda Google AdSense. I ba gumo Propeller Ads yaŋ kulu go no. Wo kulu kaŋ no ni ga ba, ni ga hin ga join a ga kaŋ ngey mo ga ni bana handu kulu kaŋ bu ne, i ga ni banando samba ni se, i ma ka ni se ni wane bank account ra. Wala mo binde ni gune ni wane bank compte ra. To, inshallah day, ay ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te YouTube channel create, za sintinay kala bananta, zama nga wo a si ba, boro si bukaata ni ma koy ni ba dala bana ra. Video ize create yaŋo hinne, ni ma video ize te a ma boori. Sanda mate kaŋ day araŋ go no ga di, iri go ga iri video ize wo te. Kaŋ video ize wo kaanu araŋ se, boro boobo go no kaŋ iri go ga saabu araŋ se mo gumo da saawarey kaŋ araŋ go ga iri no kaŋ ga a ka ga iri ma te ya-cine. A ga hagu araŋ ma iri ma cabe araŋ se ya wo. To, inshallah day iri go ga saabu araŋ se gumo da saawara kaŋ araŋ go ga iri no. Ay ga ne ni se kaŋ da manti YouTube no ni go ga iri video izo guna, ni ma guna lamba wo ni ga hin ga iri ce a boŋ, sanda mate kaŋ day ni go no a cine, iri ga cabe ni se mate kaŋ no ni ga te ga koy ga du iri wane video izey me a me complete, sanda mate kaŋ zama video izo wane hinne no iri go create. Iri ne araŋ se kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga YouTube channel create, za day sintinay hala a ma koy to bananta ga. To, inshallah day, ni ma si dinya. Araŋ wane ɲa fo sin follonka no, Ayuba Al-Mustafa, kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Danga ay wane YouTube channel create nooya, nga no ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah day, ay ga ba ay ma ɲa fo siney gaakasinay no, ngey mo ma du ga du mate no i ga te ga ngey wane baafuna bara nd'a. Boro fooyaŋ ga ne se, to, ni ne kaŋ du dondon koy, ifo se kaŋ ni si borey dondonandi addiina haywa? To, day ne ni ga borey dondonandi no wo-din. A ga hin ga te kaŋ boro boobo go no kaŋ i si bay mate haŋ kaŋ no borey wo ga du YouTube, wo-din sabbu se no ngey mo mana create. A ga hin ga te kaŋ boro fooyaŋ go no kaŋ bisa ay no haray. Wo-din sabbu se ay mo day kaŋ day borey din ngey mo koy ga borey dondonandi addiina goyo din no haray. Sanda mate kaŋ day ni goyo, da i du sufura, ay mo ay sufuray ga ra, zama ay no ni cabe kaŋ i koy ga goyo din dondonandi. Yaadin ga ni mo, nin kaŋ ni dondonandi, da bora din na goyo te, ni mo ni sufura ga ra, zama ni ga di kaŋ nin no ni dondonandi, a waani, hala ka sohõ ni buuyaŋ banda, vidéo izo go YouTube, boro kulu kaŋ na guna mo no ni sufura ka ga ni ganda wane saara ra. To, insha Allahu day fondo wane wo, nga no ni ga hin ga ni baafuna barmay, da ni alaahara baafuna, sanda mate kaŋ ni a ci araŋ se nd'a. Insha Allahu day araŋ wane ɲa fo si follonka no Ayuba Almustafa, kaŋ go Zarma Tech Ayuba, nango no ay ga ne araŋ se kaŋ, assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kala day iri ye care kubay iri wane vidéo fo ra.